Íba Rohingya Vision News. Aijja 16 tarík Februari 2014, roibaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Vision News ottú Rohingya hóboror surkí. Bormar mazé aijjó insáni hókor muckil ókkol muámikká ówa baki. Bormar Rohingya ókkolor babote kaháni edde hakikot alok. Mongdor uttore Rohingya ezzonore kotol goríbar kucíc. Hóboror kúlasa. Bormar hókumotor torfótti koumi ettefak, ain kanunor hókumor babote bodola edde hom abadi koumi mamlare yattíwara bicí gorí dóri hál gora foribó buli Bormat foóñiccé dé Bormar insáni hókor babote UN or hás numainda Mistar Thomas J Quintana ye hoiyé. Mistar Quintana Bormar insáni hókor babote tadara goríbar 6 bosóror zimma ada gorí nomotta musáferor akéri bar tadara goríbar zimma fura goittó aiccé dé. Bormat aimottor foóila cúrut 88 uckila hoindor nosol loi edde dimokresir lidar ókkol loi mulakat goijjé. Mulakat goijjé dé Bormar mazé hodún mamalar mazé torokki óiye dé dahá zaileyó Arkanor mazé muzahabi fozzator babote aró bout ham goríbar baki asé buli hoiyé. Ar dimokresilla laik mozin honó ekkán intezam goríballa insáni hókor hosúri ókkolore barai koumi muzahabi forok acá zabare tíya goráibar torika ókkolore intezam gorá foribó buliyó mocuwarar mazé 88 nosolor edde dimokresir lidar ókkolore hoiyé. Muzahabi fozzat onot nizor dórmore hefazot gorá foribó buli hoi mani raikké dé Borma ókkol edde boni aiyér dé halotore estemal gorí siyasi faida tulibálla kucíc gorédde manúic ó asé buli 88 nosolor lidar ekzon U Kokojiye Mistar Quintanare buzáiye. Mistar Quintana Arkanor mazé sair mattal óti giyé, Arkanor halotore gom gorí hoi fari baade Arkanor mazé Musolman somajore forok gorí acá zaba gorédde yián Mistar Quintana ye hoiyé. Bormar hókumotor torfótti insáni hókore kodor goríbar bout muckil ókkol loi muámikká gorá forer, hás gorí larái bon razi rabbot óiye dé zaga ókkolot asór óit fare buliyó hoiyé. Hátiyar dóijje dé elaka ókkolor mazé larái zoriya hom abadi koum ókkolor uore hótara óiye dé yiánolla larái bon gorí féla foribó buliyó Mistar Quintana ye hoiyé. Mistar Quintana ye musáferot ziín hásil gorí faijjé iín pres konfarens gorí Februarir 19 tarikot Bormare alweda gorí Maricor 17 tarikot Bormar insáni hókor babote UN or insáni hókor kaunsilot tuli dibó dé. Arkanor fosímor hissare aksar bicí icca bót disedde hom abadi Rohingya Musolmanor mazé barbar fozzat boríbar moidan banai diya giyé. Hás gorí Januarir 13 tarikot ki óiye dé iínor tofsil waza no goré, lekin bout zon kotol óiye, ze afot bola 2012 Jun macor lóti cúru óiye, agona cehid óiye, 1,40,000 lóti begór óiye, sorkari gona mozin 200 zon cehid óiye dé. Januarir 13 tarikot Kilaidongor Atahaser ektorfiya hamla goríyadde edikari ókkole hamla goijjé dé yá 48 zon kotol goijjé dé sabut asé buli United Nations High Commissioner for Human Rights e hoiyé. Ar mamla yíanor mazé gail óiye dé 22 zon Rohingyare nize elaj goijjé hoi sorkari no dé címasara daktoror dái MSF e boyan diyé. Bormar hókumote Kilaidongor mazé dhoóñr fozzat no buli hoi inkar goijjé. Mute fulic ezzon moijjé buli hoiyé. Ar dec bidecot takid goríyar ijazotoré yó inkar gorí diyé. Kilaidongor honó mamlar tofsil malum gorí no fare, lekin hókumote Kilaidongor mamlare guccá edde inkaror sáte juab di Rohingyar duk dangare dec bidecor monti towajjo dibar mouka diyé. Rohingya ókkolore nizor decot osin manúic banai diyé, koum forok solluk gorí decóttar hókottí yó marum gorí féille. Endilla gorí age bari andaz gorí no fare dé fozzator gulot foóñsai diyé. Honó dhilla gorí Bormattí duñrai dibálla bicí icca Borma ar Mogor namdak thóur ókkol edde siyasi lidar ókkole dawa goijjé. Bormar mazé Rohingyar torfottí hefazot goróiya bicí hom. bout noforot ókkolottí ekkán sailé hodún mamelaye decór siyasotore bak gorí féle. Honó ezzon hasti Ruáingalla tíyaile hasti íba dec eri dibolla mojbur ói zagói. Bormar militari hókumote bahánar talacot de takotwar Buddhist koumiwadi ókkole Bormar tarikore nac gorí Ruáingar tarikore ekkán banawati kaháni banai félle. Ze Ruáingaware 1799 mazé Francis Buchanan-e Arkanot giyé de woktot lot fai baade Arkanor asól nosoli koum buli hoiyé. 1982-or decóttiya niyom mozin Bormat ze manúiccún 1823-or age nizor dec mani táki aiccé, iín Bormar nosoli koum buli hoiyé. Francis Buchanan-e Ruáinga ókkolore 1823-or 25 bosór age nize lot faiyé de yián íbar tariki kitabot leikké. Zodi Ruáinga hoóde namore Bormar hókumote kobul goillé, tarik mozin agor zobanar lóti accíle Ruáinga Bormar nosoli koumot goli zaiboi. Ziyánolla Bormar hókumot ókkole Ruáinga namore kobul nogorí pabondi laga diyat asé. Mongdor elaka Rikheicong Khuasungor Ruáinga ezzonore kemp Rofarattí Mog duizone haçi félibálla kucíc goijjé dé mamela ekkán óiye. Mongdor elakar Rikheicong Khuasungot táke dé Dildar Ahmod, bafor nam Habib, 35 bosór, íba nizor fure duduk garí loi Turen farar mazé baráidi wapes aiyédde ere Mog duizone duduk garí loi neliyéne fisottí lorai nizai haçi félibálla kucíc goijjé. Dildar Ahmode huñcar gorí zuror sáte duduk garí solai age neli giyói, ziyánolla lor no fa. Lekin fisottí lorai lorai fattór marat accíl. Endilla hamla Ruáinga ókkolor uore hámica óat asé buli decóitta ókkole hoiyé.